والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1036, senen xasabu Sha'ban, urumurani walla saballa gare. Lenki a 15, tarata ŋuro. Miladiya 2015, senen xasu 6, lenki o wa kota hanandi. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر آل سعد رحمه الله. Lenki o wa darsu 25ndindi. Darsun kane, sere su ga di n xiri jamanen palle, nan du i n dangani n bayi facen di sibiti ke kota, n ga duwan na su ka humanten da, n ga tini, جزاهم الله عني خيرا. Sere be ke me ga nan kita ga n xilli, na duwa ŋa ɲa n dangani, nan duwa huren xa ga dangani, ala kulli hal, Alla nta kaman tugana. Sere su ga di n xiri halle, jamanen palle, nan du i n dangani, n ga duwa ni danganti xeeriya, Alla ga na yampa silami huren cu su ka humanten maxa, andi o su ka humanten kahu arjanna. Ala kulli hal, sunen di logo ke koy di, walakin nta ho konni maganta ke be ga kamanen dungandini. Na sabu ɲodan ke bayi, a bana ɲi kahino ha banu yaxareya. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Alla ga na yampa silami huren cu maxa. Ken palle Allamatu Sa'di haqara yanqande dangana a ti manzumatu sayrin di, سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجا والخوف للديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن، وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان، يتقربون إلى المليك بفعلهم طاعاته والترك للعصيان، فعل الفرائض والنوافل دأبهم مع رؤية التقصير والنقصان، صبروا النفوس على المكاره كلها شوقا إلى ما فيه من إحسان، نزلوا بمنزلة الرضا فهم بها قد أصبحوا في جنة وأمان، شكروا الذي أولى الخلائق فضله بالقلب والأقوال والأركان، صحبوا التوكل في جميع أمورهم مع بذل جهد في رضا الرحمن، عبدوا الإله على اعتقاد حضوره فتبوأوا في منزل الإحسان. إذن o sigin dayra ken kota darsun di, منزلة الإحسان في عبادة الله. Hisirontaxu ɲanka dingira Alla batten di. Lenki o wa girindana منزلة الإحسان إلى المخلوقين. Hisirontaxu ɲanka dingira katta taga honun ŋa. Allamatu Sa'di rahimahullah. نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان. صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني. إذن lenki a ni ke manzila yi, فيا لها من منزلة. منزلة النصح للخلق. Na noxudun xullaxu ɲa taga honun da ken ɲanka dingira. Warni sere go a da a bate ɲana Alla danganin xa taga honun pakken ca wa ken ɲa bebene. فيا لها من منزلة. Allamatu Sa'di ti, نصحوا الخليقة, i da taga honun ŋa, i da noxudun xullaxu ɲa kundangani. Awo hanti Sa'di, manin cigi gara noxudun xullaxu ɲa taga honun dangani. A ti في رضا محبوبهم, i kaman, i xanu honŋa ken dunŋendi, i xanu honni kannan xaxay Allah subhanahu wa ta'ala. I da noxudun xullaxu ɲa taga honun dangani i kaman dunŋendi, mana I da ɲa ti maniya, kudo i na ro i kamanduŋen di, kudo Alla na duŋi dangani. A xo ho anti Saadi, i da nuxudun xullaxu ɲa ti hinu mani, me a ti hinu sikki. Ho hana bil ilmi, i da nuxudun xullaxu ɲa ti tuwaxun ŋa. Tuwaxu be gi maxa, i da ken kini taga honun ŋa. Ken ɲa ni Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." A di wa nafaxanden ɲaana gelli ho ɲugo ye, ho ke be o ga di warjaxa ken ŋa, an ga na ti min ke tabaidiyya. Salaf salihina ɲugo ti kan moxo, a ti afdalu nafaqa, nafaxanun to hasanŋunte ala al-itlaq. Nafaxande ga nta ke be kamma, nafaqatul ilm, ken ni na tuwaxu ɲa nafaxa. Ke da kanŋen bugandi, ke da goden bugandi, ke da kan bugandi, ke da ke bugandi, a xa su da nafaxanden ɲa. Xa sere be nafaxanden ga n pasa su ko manten ŋa, ken na ke be ga da tuwaxun nafaxa. Warni kanŋe ke soro dan tanto a na ke ɲigana, amma tuwaxu ke, ke la dumene ma duna ga n giri kotan be. Idan nafaxanun po siren ni ke yi, nuxudun xullaxunun xa ho siren ni ke yi, na nuxudun xullaxu ɲa tago honun dangani, ti tuwaxun ŋa, tuwaxu be ga maxa, na ken canqi. A sanqinden xa tora gabe wa di, wahali gabe wa di. Hillandi wal irshad, a do kandande, jalala. Yere kandande hinu hilli. Na soron kanda katta maniya ila al-ilm. Na soron kanda katta tuwaxun ŋa. Walla na soron kanda ila amakin al-ilm. Katta tuwaxun dingiranu. Masalan, tuwana sira doru, o n daga darsun terinka. Tuwana sira doru, o n daga xarano xun ŋa. Kandande ɲugoni kannan xaxa ya ila al-ashruta. Katta tuwana suru be nangi tu i kasetunu, na soron kanda kattiya, wa ghairi hado kentana ca gelli kandande none ɲugoya. Kandande ɲugoni kannan xaxa yi, a torangana kebe di duna dun xibare na kanda katti xeerinŋa. Xa ga ra di a sahanten ni moxon be hinkinte sere be ga na ŋari a sankinten nanta killentu. Walla an da ŋara katta hoya kebe ga a halakini, an da kanda katta kisira xenŋa, xe farenta a xa kamanga da, kome a xannen poro. Idan kandande ke a ɲaana ti maniya, a ɲaana ti mana manŋa, a ɲaana ti xurayin kamman pin xaxaya. Idan nuxudun xullaxu ɲa taga honu ndangani ti kandanden xaxaya. Wal ihsan, a do hisirontaxu. I da nuxudun xullaxu ɲa katta taga honun ŋa ti hisirontaxun xaxayi, i da hisiren gabe ɲi dangani. Idan i jikkunni kannan xaxayi ken ni kiyayi. Na nuxudun xullaxu ɲa taga honun dangani, i nta ɲaana ti toxoy, i nta ɲaana ti naburin xibari, i nta ɲaana ti hohoya, ken na ga ti nasahul khaliqata, taga honun ŋa, ku terano be hakene ke i da kun nuxudun xullaxu. N xa i di nuxudun xullaxu ti maniya, fi rida mahbubihim, i di nuxudun xullaxu, kudo i kun na ro i xanu honŋa, i xanu yemmen ŋa, i na ro ken dunŋendi, ken ŋa ni Allah subhanahu wa ta'ala. I di hincusu ko manten ɲa, kudo mani, kudo Allah subhanahu wa ta'ala i na ra dunŋendi. I da nuxudun xullaxu ɲa ti maniya bil ilm, ti tuwaxu, wal irshad, a do kandande, wal ihsan, a do hisirontaxu. Idan an-nushu ni kannan xaxaya, a tarifu depen ŋa ni kebe. Ken ɲa iradatul khair lil ghayr. Na xeeri ŋa na ken xanu an tanan dangani. Ke ya ni nuxudun xullaxun tarifu depen ŋa. Na xeerin xanu an tanan dangani. Iradatul khair lil ghayr. An tana na xeerin lamura dangani, na xeerun xana dangani. An tu'amilahum bimithli ma tuhibbu an tu'amala bih. Ni golɲallen maxu, an ga munda i na golɲallen maxu moxon be. An ga munda i na haqqe be kini an ŋa, a men kini tananu. An ga nta munda i na kebe ɲa an ŋa, maxa me ɲa tananu. Xo ke fare ŋa ra ko moxon be alayhi salatu wassalam. An tuhibba li akhika ma tuhibbu li nafsik. Ke faren ti sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Axa du bana mbele manan kaxun ta timmene, ma ganda hon xani a xindangani hibe a ga xanni me dangani. Ho ho a gani xeeri ɲa an ga munda, soron nan gol ɲallen maxu ti kundunŋa, an xana soron gol ɲallen maxu ti kundunŋa. An ga munda soron na ho ho ɲa an ŋa, an xana me ɲiya. An ga nta munda soron na ho ho ɲa an ŋa, an xa maxa me ɲa soron ŋa. Ke ya ni nuxudun xullaxun paxi xanŋa. Ke yani na tagahonu ŋa ni kapallen maxu ti hi sorontaxu ŋa. An ga ho ga ɲaani ya gelli hi sire walla an ga n toran tigitini, an na ɲaana ti maniya, ko Allamatu Sadi ga da ko moxo men fi rida mahbubihim, i xanu yemmen ŋa ken xanu yemme. Ko a ga ri moxon be Qur'anun di, إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ku benu hakene ke Rabbul Alamin a ti, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Tafsiri go di, i wa yiganden xa ga, i wa ken yigandini, a xanuyen kamma, mana yigande ke xanuyen ŋi ku ɲimme ya, xa i wa tanan cugandini na kini tanan. I wa ko yigandini yatim, miskin, a do mani, a do mani buru. I wa sagene na mani koni, o ma dabarta xa menu jatin, o ma dabarti toxoya, o da dabarti maniya, Alla yo so murunde. Idan, an ga ho sire su ɲaana katta soron ŋa, maxa ɲa nanti ga walli na ke ɲa ɲa, an nan tugaden mundu Alla. Idan, ken ɲa nere, Allamatu Saadi a ga da ke koni. A ti, صاحب الخلائق, i da tagahonun ŋa, i da kun kapallen maxu. بالجسوم, ti hatanciyun ŋa. Jismu ken ni hatance, yani hate ɲime do tiye do ho gari watini ken da jismu. A jamu ni kannan xaxay ajisam. A jamu ni kannan xaxay jusum. Idan ajisam jamu ɲani, jusum a xaxan jamu ɲani. I da tagahonun kapallen maxu بالجسوم ti hatanciyun ŋa. An ga na ri ya taxen noxondi, i do tagahonun ŋa taxun. An ga na ri ya sikke ɲa noxondi, i do tagahonun ŋa sikki. An ga na ri ya ternde ɲa noxondi, i do tagahonun ŋa ternde do me. An ga na ri saxunte ɲa, i do tagahonun ŋa me kamma ti maniya ti hatanciyen bane. A xo ho anta Allamat Saadi yonkinun na minna, a ti وإنما أرواحهم, annama i kun yonkinun ŋa في منزل, ken ŋa yanqa dingira di, فوقاني, ke be ga ni kammudun ken ŋa. Yonkinun ŋa yanqa dingira di, yanqa dingira ke be ga ni kammudun ken ŋa. Sahih, i yonkinun ŋa kammundi, i yonkinun ŋa i ga dingira be, i ga yala dingira be, Allamatu Saadi a ri ni ken koni taaliqi ke noxon di. Idan i do hadamaren mun taxe hatance ke bane an ki i yonkinun tanon, i yonkinun ŋa kammundi. Kun ŋa yanqa dingira yi, yanqa dingira ke be ga ni kammudu ga an ken ŋa. I yonkinun na minna Alla n batten ga noxu su. I yonkinun na minna Rabbul Alamin a xibaren ga noxu su. I yonkinun na minna urgintaxu xeerin potimmanten ga noxu su. I yonkinun na ken ɲa de. Amma i do hadamaren mu kuna me kamma ti hatance ke bane an ki yonkinun tanon. Idan, Allamatu Saadi, a da ke a koni kubbaitan kanu hilli de. Idan, o li taaliqin ŋa. A ti, هذه, ke be ha kene ke ya, حالهم, ke yani ali halan ŋa, مع الخلق, ka hini tagahonun ŋa. Idan, i ali hala ka hini tagandanan ŋa, o dangi ken ŋa. Walakin, yereni kannan xaxay, i ali hala ka hini tagahonun ŋa, Allamatu Saadi ti, i ali halan ni ke ya. A xo ho anta Allamatu Saadi, ke ali hala gadi kanŋali hala ya. A ti أكمل حال, alhalanun po timmante, وأجلها, a do alhalanun po kallanŋunte. Warni sere be an do hadamarenmun ŋa me kamma, amma duhun hadamarenmun dangani. An toxi naxa ni haqqen cusu ko humanten kina tan patancen ŋa, xa ɲonki ken ta kahiniya. Ken na minna Alla n batten ga noxu su. A ɲonkin nere ɲa. Idan i alhalan ni ke yi, alhalanun po timmanta di ho kallanŋunte. فأبدوا, i kun ŋa i bangandi, yere ti jongande de, i bangandi لهم, tagahonun dangani, غاية النصح, nuxudun xullaxun kempan. Nuxudun xullaxun kempan ŋa, i da ken bangandi tagahonun dangani. Kebe munda, kebe nti munda, wa nuxudun xullaxun kinna su ya. Kebe killun ŋi di, kebe killun ti di, wa nuxudun xullaxun kinna su, su ka humanten ŋa, i alhalan ni ke ya. وأحبوا, i da xanunden ɲa, لهم, tagahonun dangani, ما, hon ŋa ho kebe, أحبوا, i ga da ken xanu, لأنفسهم, i menu dangani, من الخير, gelli xeerin ŋa. I alhalan ni ke ya. I da hon xanu tagahonun dangani, ho kebe i ga da ken xanu i menu dangani, gelli xeerin ŋa. وكرهوا, i xonindi, لهم, tagahonun dangani, ما, hon ŋa ho kebe, كرهوا, i ga da ken koni, لأنفسهم, i menu danŋa ni, من الشر, gelli ho buren ŋa. Idan ho bure su i ga da koni i me danŋa ni, i da ken xa koni taga honun danŋa ni. فسعوا, i tere, في إزالة الشر, ho buren girinden di, عنهم, baka taga honun maxa, بكل ممكن, ti maxa fakke be su ya. Ho ho ga ni maxa fakke, Rabbul Alamin a ga da ken kini ya, i ma taxu i tera, i ga tora ngirindini baka taga honu ɲimmen di. Tora xoren ni kan nan xaxa hilla kappe. Terana xorun ni kan nan xaxa annabi ɲimmu, a do i xema, i xewutano ku ŋa ni tuwano. Sase ŋa nta ndi na boxoti ho bure ya ni. Dulle ŋa ŋa na buga ŋa ho bure ya ni, xa ŋa hilla kappen di na buga, nan buga di ke an xora su. An ga bidiyan di nan buga di ke an xora su. An ga kuten di nan buga di ke an xora su ya. I kunda mani ɲa, i wa katti, i wa torene, i wa kayini, i wa maxancene, ho ha ɲani an xi hajun ta di, i kun ŋa i tere ya, فسعوا, i tere, في إزالة الشر, ho buren girindinden di, عنهم, baka taga honun maxa, بكل ممكن, ti ho maxa fagunte be su ya. Ho ho ga maxa fagu i danŋa ni, بكل ما أوتي. Ho ho na mine ga kini gelli sembe ya, i da mani ɲa, i giriti ken ŋa. بكل ما أوتوا من قوة. Ho ga kina gelli sembe ya, i tere ti ken ŋa, i ga ho buren girindini baka taga honun maxa. Kebe ga soron ŋa li hilla kappen kamma, a gi toxonon ŋa, a ma terende dabari. Kebe ga soron ŋa li bidan kamma, a gi toxonon ŋa, a ma terende dabari. Man nan tere, ho burun xame kane, ho burun poxore nan tere na kun girindi baka soron maxa kani, hon po hawlanten. واجتهدوا, i du du doxoto, في إيصال النفع, na han xaxa kiɲandinden di, إليهم, katta taga hono ŋa, بكل مقدور, ti katu danŋe ho be su ya. Ho ho ga ni katu danŋe ra ga na hanya kiɲandini soron ŋa, i du du doxoto i ɲa ken xaxa di, tawhidin po sahante soron ŋa muku moxon be. I ga tunu moxon be. Baten po sahante soron ŋa tunu moxon be. I ga haminu moxon be, saga ken palle, i duna dun naha, i ga xa haminu moxon be, na wutu moxon be. I alhalan ni ke yi, sere be munda, sere be nti munda, i alhalan ni ke yi. Sere be killu a da, sere be killunta da, i alhalan ni ke yi. A go hanta Allamatu Saadi danŋa ni, ku soro benu hakene ke ya, i alhalan din kayfi, an ti ni hadamaren mu heto a xo moxo. Sasa Allamatu Saadi, i hinu ku gonu misalen koni danŋa ni. Allamatu Saadi hay misalu ɲugo koni. Misali hana, من أمرهم, gelli i ɲamaren ŋa, بالمعروف, ti hisirontaxun ŋa. I da mani ɲa, i da taga honun ɲamari ti hisirontaxun ŋa. ونهيهم, hillanda di hatanden ŋa, عن المنكر, baka xoni himma. I da mani ɲa, i da taga honun pata baka xoni himma. وإطعام جائعهم, sikkandi a di i dullinton xaxa kun ɲigande, i di du doxoto i ɲa ken xaxa di. I ga na dullinte ŋara noxu su, i wa hamminiya, i ga yigandin moxon be na dullen bugay. Naxatandi, وكسوة عاريهم, a di i hetonton xaxa, kun xaxa heto hatande, i di du doxoto i ɲa ken xaxa di. I ga na sere hetonte ŋara noxu su, i wi du doxoto i ɲana, i ga heto hatana moxon be. Kiswa, ken ɲa ni heto hataden. وإغاثة ملهوفهم, a do i habandanan xaxa se habay murana. Sere be ga habande murunu, a do ken xaxa habanden ŋa i di du doxoto i ɲa ken. Malhufun ni kan nan xaxa, i wa tini رجل ملهوف، أي حزين, ken yigo a yigo be sunanten ŋa ni. مفجوع, ke be jotinten ŋa ni. إما لذهاب ماله، imma ta naburen daga ŋa, an ga ɲi naburen ga be ɲa maxa, nabure ke su daga a do sunen do joten ŋa me ya. أو فقدان عزيز عليه, walla ken ga he sere xore ken fata danŋa ni a maremme walla men jaŋa ken fati, وهو, ken ŋa ينادي, a wa gangunde ɲana, ويستغيث, a wa habay mure ɲana, i wa tini ke a danŋa ni malhuf. Sere be hi go da kita, ho daga na toxo, ho a manke hoya, ke be xore ŋa na kamma, a gangunde ɲana, habande murunu, i wa tini ke a danŋa ni malhuf. I wa tini Arabun xannen di, ملهوف على شيء ساع إليه بحرص شديد. Sere ŋa ne ho mundu na hamminta gidinte ŋa kempi mundunden kamma, i wa tini ملهوف على شيء. Sere ga na i taaxu dingira mundu na ɲa, hankaman dingira walla tuwaaxun dingira, malla halmama way. Man xala hintan ni Sheikhul Islam ɲa luto i go di dorun ŋa. I wa tini malhufun ala al-mansibi. Ke a hamminten ni dingira kiten kamma, taxu dingira kiten kamma. Idan malhuf ikhtisaran a ni kannan xaxayi, sere be ga habande murunu ti higoya, hi kebe a ga da kita. Yani an ga ɲini hi sunante go da kita, a ba hoy go mundunu, i wa tini ke da malhuf. Sahih, Arabun xannen da le silinni ke. Ighatha, a ni kannan xaxayi habande, habande ni kannan xaxayi, tora ŋa na i sere ɲimmendi, na li na tora ke girindi bakka yimmendi. Sahih. Masalan, sere in bera kandi, wal iyadhu billah. I ga na mugu, i wa daga na kamandem. Sere musiba i go da kita, i wa daga na kamandema. I wa tini ke a dangani ighathatul malhuf. Idan karagandin ni kannan xaxayi, Allamatu Sa'di ga ra kubenu ɲo da misale, wa ighathati malhufihim, a do i habay muranan xaxa, ken xaxa habanden. Sere be hi ga da kita ga habay murunu, i wa ken xaxa habana, mana i wa ken xaxa demana. Walakin hubenda a fasari gidi yemmen ŋa, walla hammi yemmen ŋa, walla mundundanan ŋa, an da sharhu riti, walakin qusuru ŋa ni, malhufin le silinni ke, habay murana. Ken karagandi, tumundi, wa ta'limi jahilihim, a di sankinten xaxa tuyinden. I da du doxoto jahilinu benu gi noxondi ganti dinantu, i wi du doxoto ɲana na kun xaxa tuyindi i dinan. Keni karagandinŋa, ma tumundi ɲani, tumundi ɲerundi, wa rad'i zalimihim, a di i toɲaŋundanan xaxa, ken xaxa tigitindenŋa, i di du doxoto ɲa ken xaxa di. Rad'i, a le silinni kannan xaxayi, ken na hoɲonto, watini rad'i. Walakin sere ŋa na hoburen kamma, ŋa na tigiti baka hobure ke maxa, i watini rada'ahu. Arabun xannen di, i watini rada'a alwalidu waladahu anil kadhibi. Leminano a yi na garen koni. A sara nan da tigiti baka gari konne ke maxa, i watini rada'a alwalidu waladahu anil kadhibi. Ay zajarahu wa kaffahu wa mana'ahu anhu. Idan yere manan peti ɲonto ndere ni kannan xaxa tigitinde. Wa rad'i zalimihim, a di i toɲaŋundanan xaxa, ken xaxa tigitinde, baka toɲaŋunden maxa, i da ke xaxa dabari, a xa ti ɲerundi ɲani ke de. Warni toɲandanan ŋa mamani ɲa mona a tigitiya. Xe faren da ke ɲa ko, unsur akhaka zaliman aw mazluma. An ŋa xinde ma, a ya ga ni toɲaŋundanan ŋa dema, a ga na ɲi ga i na toɲa xa gadi, a dema gadi. Sahabanun ti fare i ga na toɲa na ken demanden tuyinten ni. Walakin a ya ga na toɲaŋundanan ŋa ga, xe faren ti, an na tigiti baki toɲaŋunde ke maxa, alayhi salatu wassalam. Na hata baki toɲaŋunde ke maxa na tonŋun koye. O Soninkara digame wo maxa no futunde ɲani, tangana rammare menga gajaŋen di, tannan ka hay gajaŋe ke diya. Gajaŋe ŋa na ɲeme birambe, an na kona da nanta ga ɲi kebe di ken peti tonŋuya. Idan ke ya no maxa. An xa nan xa ŋa na ra di gajaŋen di, tanna maxa tirindindi ka hiyata. An ga na gajaŋe ke dabari. Ti hinŋa na sanki birambe an na tirindi an di moxon ko tonŋu ga nta maxa an na jargi tetten. Ken da ɲa a ga da ke katuna ra kun kara sasa. Walla a ga da katuna ŋuno mboxo. Yani, ho an ka huto ɲaŋunden ŋa, an ke ŋarni wa me hutunden ŋa, xa ho ma ho ki ɲaŋuɲen ŋa. An ke ŋari an ka haxam an mare ma ŋa, a ga da talankuna wara ŋuɲen di. Na katuna nuxunnun kara, na kitten koso. Ken palle an da an mare mentir, nanti tonŋunta maxa, an da jargi, mani ximan ke ta an jarginde ke. Yani an da dema mani di toɲaŋunden ɲa noxon di. Idan ken digame o maxa gayru sahih, ke ti digan cahante, on xawa o digamun duraxundini baka keya. Nan tangana ra an mare men an nan ka haya, an nan maxa tirindinde dabari. A tonŋude, an ta tonŋude, maxa ken tirindi ka haya ta an nan pasanda dangani. Gayru sahih, ke ti ho sahante. An ga ba yaxaru, masalan, yaxare go yaxinten ŋa ke kadi. A xoxona yaxare, walla a gida ɲugolle ɲaxare, i da ken pallarni kagari, watina an ga na daga an baywano ŋa, walla an gidano ŋa, a do sere be nda wari me maxa tirindindi ka ha an na dema. A ga nda duguta an na tonŋun ka dangana a ga yimme bane. Sasa a kumpa ga ho yaxarun ŋa la gajaŋe ɲa kinan kandi. Nke ga na ke mugu sasa, ŋa tin sasa, hube ga no ŋa ke ŋa sen xa ken ken nan toxono hana. Sara a ga hakra sire kinne, warni ke ga na ri nke kandi sasa. A kunda ko ya i na kan ɲaxaren cu i na me ka hadi na sukatuwa. A sasa nke kan morno minna. Idan hakra lam ɲugono a do i kinni. O ho yaxaru kuyi, kun peti haqira la suri. A wa har ho yugun xayina ke a konni. An ga ra sere su dangi dangari me maxa tirindindi lowa. Idan, a ga na ɲa an gira ga jarginda, a ga daga na sere toɲa kebe ga ntaxawa. Idan, toɲaŋunda na ngi toɲaŋunde ndi na ragani, na tonŋun kona dangani. Na tigi ti baki toɲaŋunde ke maxa ke yani wajibinŋa. Kubenu hay kene ke, kubenu ga da hisirontaxu ɲa katta tego honu ŋa i na ke a dabarni. An ken be ga toɲaŋunda na ndemana nan ta mare meɲene walla an dan ke yani. An do xefaren digan xannen da me kuta. Alayhi salatu wassalam. Hillandi, terano benu ga terne katta Rabbul Alamina, a ya an ta kun xa ga ter killen kamma. A sumbono nta kannan xa ga an ga da xefaren digan xannen girndi. Ɲorndi wa rad'i zalimihim, a di i toɲaŋundanan xa ga, ken xa ga tigitinden ŋa baka toɲaŋunden maxa. Segundi, wa nasri mazlumihim, a di i toɲe yemmen xa ga demanden ŋa. Mana i ga da kebe toɲana ken dema. Miskina ɲani i baxayi an na ken dema, kebe hakene ke, ken segundi ɲa yi de, i tere ke xa ga di. Kabundi, wa ihtimali adahum, a di i toran xa ga liginden ŋa. I ga na tora be ɲa ŋa, an na ken tora muɲe. Walakin muɲe ke manan peta an na maxa kida, kida. Ken ga i wa me dabar noxun bane. Sahih. I ga na tora be ɲa ŋa kida. Saga ken pa langa ma koni, a kama ŋa nta simmana hobure me amar sene nan daga gida dabar sere tanai. Idan, i ga na tora be ɲa ŋa tora ke muɲi, xa tora ke muɲen peti nan tan na maxa koni da an nan kuru. An na kuru, an kuru bone ɲa kamma sasa. A koni da an na futunde ke koye. Nan tan da ke a dabar de an taxawa. Sahih. Walakin a muɲi, an na maxa tambutu ga de ɲa, an xa maxa tora dabari, hibe ga xorno dinan tabanen. Idan kabundi wa ihtimali adahum, a di toran xa ga muɲen ŋa, la shak. An do seren ga taxu taxu ɲaana ŋa wan torno wajibi ɲani ken ŋa. Walakin an na muɲini. Walakin nuxudun xullaxu ɲa da ken ni wajibi ɲani. Tammundi wa kaffihim, a di wa kaffihim. A do i kun tigitinden ŋa hisir ɲaŋano ku xoni. I tigitinden ŋa adha anfusihim, i menu toran ŋa anhum, baka taga honu maxa. Idan, i menu ga tora, i wa ken tigitina, an ta kiɲe taga honu ŋa. I nta dungene i tora ga kiɲiya. Gelli tora ga na kiɲe, wa yanpay mundunu batten do batte. Warni sere gora ɲaana, an ga ɲina, a daga na hasandan na ɲimme men xa yimme wan torono. Idan, ka hini dan ke jikku sababu, jikkunu kabiya, tammundi, i me tora, i wa ken xa ga tigitini, amma ga kiɲe taga honu. Kuɲa mani me ya hinu tammi, na tanga, Allamatu Saada gando jidi tammu tana ɲa tampille warni, haqiqa kebe hakene key, gelli digan pano da so hamen kana so hiriti toxon ŋa ke wa hadamaren men jidi ni sewoya. Allamatu Saadi ti, wa ma hada, kayni ke suka humanten ŋa, yani ku tammi banen pede, gelli digan pana ke ya, digan pana da mani koni, a ti i da nuxudun xullaxun bangandi i suka humanten dangani nuxudun xullaxun kempan. Na hon xani dangani ho kebe ga da xani menu dangani. Na hon xoni i dangani ho kebe ga da xoni me dangani. Ke yani digamen polo gonten ŋa. I tere xa ga di ra ga toran girindini baki maxa moxon be. I di du doxoto ɲa i ra ga na hanki ɲa moxon be. Idan ka hini ke suka humanten ŋa. Fa suhbatuhum. I kun kapallen maxun ŋa. Lahum taga honun dangani. Bidahir, ken na ti sella ɲen xa noxondi nta kahiniya. Wal jismi, a do hatanciyen xa yonkindi nta kahiniya. Idan, i da ke su ka humanten dabari, ke hisire su dabari, nxa i na kahini soron ŋa ti maniya, ti sella ɲe, a do i hatancu. A xoy tirindindana jarinte go an cigi Allamatu Saadi kana ti, Allamatu Sheikh. Sasa tirindinde ŋa non. Ke ga ni hatance ndo sellan bane, aha, i yonkinun di sondomon xaxa, yala kunta kahini soron ŋa wa. A ti wa amma qulubuhum, amma i sondomun ŋa, wa arwahuhum, a di i yonkinun ŋa, fa innaha, haqiqa a ken ŋa, yani innaha ke sagene katta maniya, sondomo ku do yonkinu ku su ka humante. Fa innaha, a ken ŋa, tajulu, a wa yalana. Tajawulu ni kan nan xaxay yalay. I wa tini jala fi buldanin adida. Sere be ga na yala debu gabundi, i wa tini jala fi buldanin adida. Ay tafaha mutanaqqilan. A da lawangande ɲa debu dantanto di a ga yillene. I wa tini jala fil bahri, jala saihu fil madinati idha tafa wa jara. Gella ga na sere ga na yorinde ɲa hangendi. Walla ken ga he, sere xa ga tini ke be da ŋa ni touriste, a ri a wa yalana do debe ŋa, i wa tini jala saihu fil madina. I wa tini xa ga di jala fil ardi. Sere ga na yala ŋuɲen di, ay tafa ghayra mustaqirrin fiha. A lawangandi sabatana gana. An ga na daga na yala, an ga tini atajawwalu, ŋa daga na yala. Sahih. Idan mutajawwil a ni kan nan xa ga yala ŋa na. Idan yere be hakene ke i sondomu ɲala, mana nati yala ŋere, mana i sondomu lawangandini minna, sondomun na minna. Fa innaha, haqiqa i sondomun di yonkinun ŋa, tajulu, ken ŋa lawangandini, ken ɲa ni yala ke, ken ŋa lawangandini minna hawla alhabibi, xanante ten ŋa jalla wa ala. Sahih. Warni da ko xanu Rabbul alamin. Fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. I da ko xanu Rabbul alamin. I da ya xanu. Idan i hatan jiwun ŋa, i wa kayini soron ŋa, ki sondomun ŋa, ken ŋa lawangandini Rabbul alamina, taga honun kama ken tetten ŋa, nda ta tetten ŋa, mana ke be ga dungandini sondomun ɲalana ken ɲa di. Ken ɲa na ga ti fi manzilin fawqani. Ahami. Wa tatlubu, a wa mundundini ko i sondomu ku di yonkinu ku. A wa mundundini min qurbihi, gella tintoyen ŋa, koya, gella tintoyen ŋa, ha? Allah. Sahih. A ga na liŋanda an na ti min qurbihi, gelli Allah tintoyen ŋa. An da liŋanda min qurbihi, gelli hadamarenme ke tintoyen ŋa. Walakin a fasare Allah tintoyen ŋa, ken ɲa n pasoŋo nta. Wa tatlubu, i yonkinu ku di sondomu ku, ku ŋa murundini min qurbihi, gelli Allah tintoyen ŋa, a'zama nasibin, takken po xor xor xoren. Takken po xor xoren ni kan nan xa ga an nan tinto katta Rabbul alamina, an nan payindi katta aye so kallangunte ke Allah ga ni nda ga daga mundi ti ken ŋa. Fataratan, Allamatu Sadi har na ko nin xa i ga ali hala be di. Sahih, haxatinu ya i wa sunana, haxatinu xa i ɲaxalinten ni. I na ken ɲa moxo di. Bara heti i ga soyini ka, bara heti xa di i sunanten ŋa ni. Haxatunu i ga na simme i meno alhalan ŋa, i gollun naxasen ŋa, i wa sunana. Haxatunu xa i nda simme xa ga di, i ga da honnu benu dabari Rabbul alamina, a xano be gi maxa, i wa ɲaxalini non xa ga di. Allamatu Sa'di ti fataratan, haxatiya, tankasiru, a wa xosene, mana yonkinu ku do sondomu ku, ku ŋa xosene, bayna yadayhi Rabbul alamina, a jomme naxane. Ke a no ga ti qurbihi, an na haw ke sagandi katta Alle. An na ti i wa tini inkasara qalbuhu, usiba bi sadmatin atifiyya. A ga na sasan condome hoy go da kita ke be ga da sunandi buru, i wa tini inkasara qalbuhu, a sondomen cunati ke. Haxatunu yonkinu ku di sondomu ku i wa sunana Allah subhanahu wa ta'ala jomme naxane, i ga na simme i gollu loxondi naxasen ŋa do ken tana ya. Wa takhsha'u wa takhda'u, o da gonu ŋari wa ku hilli fasarni bane i wa bakka me di. Wa takhsha'u, yonkinu ku do sondomu ku i wa tenkunu. I wa tini khasha'a lillah, rakana lahu wastakana. Sere be ga na ɲi, a ga na tenku, na ma fago Alla danŋa ni, i wa tini mani, i wa tini rakana lahu wastakana, a ma faga danŋa ni nan tenku. Khushu'ul qalbi, i wa tini sukunuhu, ken ni kan nan xa ga tenkuye. Wa takhsha'u, yonkinu ku do sondomu ku, i wa maxa yanqana, sahih, mana i wa tenkunu. Yere, khushu ke fasar kan nan xa ga tenkuye. Wa takhsha'u, yonkinu ku do sondomu ku, i wa tenkunu, wa takhda'u, i wa maxa yanqana, i wa tini khada'a, bimana dhalla wanqada, mana a di du maxa yanqa. I wa tini khada'a bil qawli, ay lana kalamahu, a kamandi digamen moxo moxondi. Wa tawada'a, a da du maxa yanqa. Ko Rabbul alamin a ga da ko moxon be, ke faren kagumun xibaren. Fala takhda'na bil qawli, fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Idan khushu' ado khudu', i ga na me ɲere, khushu' ni tenkuye ɲe, khudu' ni du maxa yanqaye. Sahih. A na tenku honda ŋa na, an da du maxa yanqa danŋa ni, haqiqa mana ni bana ɲe, walakin i wa bakka me di ya. Sahih, wa tini mutaradifat, mana i na i mana nunna do me halle. An ga ra dumaxa yanqa sere su dangana, an ga tenkuna dangana. An ga da ŋara, an ga santini sere be ano ŋa, an ga dondonŋen timmi, an ga ke timmi, an kawante anta kama, an ga santini, an ga ntanun pitana, an kawante anta. An kawante ga na kama, an tenkuna, amma xarlemma ŋari xaramoxo jomme naxane, a tenkuno. Warna na dumaxa yanqana dangana. Idan khushu' ni kannan xaxay tenkuye. Al khudu' ni kannan xaxay dumaxa yanqay i ga na karime yere. I ga nta me kama i su a me batten ŋutu. Sahih. Watin kada al furuq al lughawiyya. Wa takhsha'u, yonkinu ku do sondomu ku i wa tenkunu, wa takhda'u, yonkinu ku do sondomu ku i wa maxa yanqana ladayhi i kamanne, jalla wa ala. Wa tawran, alhala ɲugo xa ga di, yani ke ni alhala hananŋa. Sondomun ŋa sunana, yonkinun ŋa sunana, i wa tenkunu, i wa dumaxa yanqana Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amati i na tette ɲe, idan i wa dumaxa yanqana na ane nan cuna, i ga na simme i alhalanŋa. Wa tawran, alhala tana di, an da liŋa an da ɲa moxo tana, i wa tini tawru shay, walla an da liŋa an da tawwara shay'a. أي نقله من طور إلى طور، أي من حال إلى حال. An ga na ho ɲilla nan gira alhale kata alhale, i wa tini tawwara shay'a. A da ho ɲilla nan gira alhale kata alhale. Masalan, soninko ŋa na daga kane, wa tini kan moxo, tatawwara al-mujtama'u soninkiya. Soninko ŋa le, nka ho ŋa, a giri alhala maxa yanqante ŋa na li alhala wurginte ŋa. Ay tahawwala min halin ila halin. Ay le nan gira alhala i go di katta alhala ɲugoya. Rabbul alamin a ti, wa qad khalaqnakum atwara. Tawrun ni kannan xaxay, atwar, a ni kannan xaxa jamu tawr. Sahih. Idan, yere be hakene ke ya, wa tawran, alhala tana yi, tashkuruhu, yonkinu ku do sondomu ku, i wa Allah subhanahu wa ta'ala, i wa kufana, bi hubbihi, ta xanuye ŋa, i ga na simme ken xaxay, Rabbul alamin, a xanuye be gi dangani, ha, ɲaxalu ŋarni ya, sune ke a bakano ŋa, Rabbul alamin, i wa kufana, ta xanuye ke sababun ŋa. Wa tudillu, yonkinu ku do sondomu ku, i wa kandande ɲaana, alayhi, a kamma, listihdari birrihi, a batiyen ŋa ken pataren dangani, wa qurbihi, a da tintoyen dangani. Idan, haxatinu ya yonkinu ku do sondomun ŋa, i wa kandande ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala kamma, kandande ke ɲaana ti maniya, a bati buccunnu ku benu ga da ku ɲa yonki ke, yonkinu ku do sondomu ku, i wa kun patarindini, Allah subhanahu wa ta'ala tintoyen xaxa, i wa kun patarindi, idan i wa ɲaxalini tay. Thumma tamilu, saga ken palle yonkinu ku do sondomon ku, i wa milene ila maradihi, kata Allah dunŋe honu. I wa milene kata Allah dunŋe honu ŋa, ke ga na ri a tanni, kannen li a ta hana ŋa, ken palle kannen buguno ŋa, mani tana ri dunŋen do ɲaxalun xaxa ri, daiman hadamaremen da kunna al khawfu war raja. Hadamaremen bayna al khawfi war raja, ken paxati ŋa i wa milene kata Allah dunŋe honu ŋa, kan digamen na dunŋandi, kan golle na dunŋandini, kan jikku na dunŋandi, kan batu moxo na dunŋandini, i wa milene na ken dabari. Fatajtahidu, yonkinu ku do sondomu ku i wi du doxote ɲaana, fi ibadatihi, Allah batiyun da, amati fi ibadatihi, ken ni mufrad ibadat, jamu ibada. I wi du doxote ɲaana fi ibadatihi, Allah batiyun di. Sahih. Wa tuhsinu, yonkinu ku do sondomu ku, i wa man ɲaana, i wa sirondinde ɲaana, mana i wa hisir ɲaŋa ɲaana, ila makhluqatihi, kata Allah tago honu. Sahih. Idan, ay gonunda, ay illa na bugu yonkinun do sondomun ŋa, gelli kan no xo xaxay, thumma tamilu ke. Kunti thumma tamilu, saga ken palle hadamarenme ka milene. Sasa wonta i nan ce hadamaren bane kamma, wona i nan ce he jamanya kamma. Idan, damiru tanith ke be ga na le ani kan nan xaxay, yonkinun do sondo moxo ga da arti moxon be, ke ani sharhun po sahanten. Sahih. Awo ho anta Allamatu Sa'di dangani ku i ni kan nan xaxaya. Warni idan ku jikkun benu hakene kay. Allamatu Sa'di ti fa haula'i ku benu hakene kaya humun nasu ku ani soro timmanton. Idan Allamatu Sa'di ti ku ani soro. Ama nan peti tanu hillintan xa nga ternayi, a ku jikkunu gantanga sere ɲananga xa sere timmante tanga. Sere timmante ni kan nan xa ku jikkunu ga kite soro benu ya. I ga hi soron taxu ɲana katta tagono. Allamatu Sa'di ti ku benu hakene kay ku ani soron. A sege kammunda ti bal ay Hum, ku benu hay kene ke, al-uqala'u, ku ani haqirantonŋa, al-akyasu, ku ani gotintonŋa. Uqala jamu aqil. Akyas jamu kayis, ay fatin. Xo a ga ri hadithan di moxon be, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. ولكن الحديث ضعيف. Ke haditha be a kene ke, ke na sanke ŋa sanadu lampunte ɲa. Idan al-akyas, ani kan nan xa gotinto. Al-kayyis, ken ni gotinta banen. Allamatu Sa'di ti ku benu hay kene ke, ku ani soronŋa, ayi, ku ani haqirantonŋa, ku ani gotintonŋa. Allamatu Sa'di di ma an kutu ti hinu sekiya, i ya ni soro timmantonŋa, i ya ni haqirantonŋa, i ya ni gotinto, wallahi al-azim, ku ani haqiranto, ku ani soro, ku ani gotintonŋa. Soro benu ga da sure ɲa Alla batiyen noxondi, na sure ɲa kata Alla taga honun xaxayi, wallahi al-azim, ku ani soronŋa, wallahi al-azim, ku ani haqirantonŋa, wallahi al-azim, ku ani gotintonŋa. Wallahi al-azim, ku a yaxo ŋuɲintonni. I ga i na kebe ko yaxa, sere nta xaw yaxunta, sere be ga bara dina. Sere be ga bara dina ŋa, an ga na xawye mundu na kama ɲani. Lenki nta daga na sariyankite hadamaren pakiren di wonda ga no ŋa, ŋa misale go konna ŋa anda, an ga tunu nanti dina gumu ɲani gotinto. I go sare an da ɲa, an ŋuno ŋa, a da doroke ŋa, ya na yirame ŋa, amma ga yanqa seli ɲelle ŋurera ŋa. Ma sare amma ke a ra kutu yigo ndangani. Yaxare a ni du su suturi. Ma sare amma ke a ra kutu. Yaxare ni du su suturi, yigo n xa na du suturi den xa, a yiramen na maxa dangi seli ɲelle ŋa. Ma ke a ma koni. Tayyib. I da mani ɲa yaxaren ŋa, i ti yaxaren ŋa a ni duron bugandi. I saage i di dogotorunu nda mani koni ti mullen ŋa, ken ŋa a diki go ɲe dinanta yaxaren ŋa. Har jamanu benu ga ni mullin jamanu ŋa, yaxarun ŋa mullen ta ho ɲaana xay, xa da hoy de pullondi, nta mundana toxo koni. Ku benu girondini, a ga na doroki nda munnu gonorundi, wallahi gon dorokin toxo ɲan doroke hiti. Mullen ta ho ɲaana xay na ke xara suyin kolla ŋa ti mullen ta ho ɲaane. Nan cage na haminde ya nanti watti misa gabe xa nta xara ga na xo yugu moxo na sabu ɲamaniya. A na sabu ɲa xa ga lada kebe ŋalli watte ɲamba kado ken. Nan cage na ko yaxa xadi nan ta xare muku sugunden xa xa ken yaxa ŋuɲin tambala xuɲe. Xa da xatin kata xa na kina xa lemunu ŋa walla ken xawa. Xa hayndi i hese yaxarun ŋa ni woyi ba ni durun bugandi. An ga na daga duna dunkonu dingiranun ŋa, i gu ɲa suturunton ni yaxarun durun ni. Ma ke a yeti. I gu ɲa suturunton ni yaxarun durun ni. An ga i gu ɲunu muna gillun do hoynu ŋa an xa yaxaru, an ta ke ɲiɲa. Saga ken palle ndo hakkarante masala koy ke noxon da, a da digame ko yaxe laganta texe kebe. A ti, i ga ti maxa sugunde ke dabari, a ti xati ke an xaccini kombonu ku noxon da, a ta mangari kun jamanu ya cancer ɲanga ba, kombo ke cancer ɲanga ba ni raga. Haqiqa a dan ke digame, a do dirasa yogo dabari irigi, a digame ke do ke digame a me wutu. I ga nta lemunu ku sugundini kombo ke xati ke be ga toxo di, ke ɲa ɲaana sabu i na kombon cancer ŋa da. Jamanu yogo na di yaxaru, 700 noxon di cancer ŋa su kombon xallen koni. A ga tin ke be da cancer. Na sabu ɲa i ti sugunden ni illantaxu ɲa. Yaxa ŋuɲintaxu ye ti ken ŋa. Idan, i da yaxarun bugandi, gelli giyan giya lagaru sasa yaxaru kumme giyan texiya. Ha? Giyan texiya sasa. I wa no ta ɲeme. Xa nanti yaxarin giya be ga ɲi yaxarun ŋa ganni sasa ke ɲeme. Dawla be ga ɲi a ke ɲeme. Ganni fasixinu ŋa na taxunu yaxare ŋa na dangi, nda ti yaxare go hay dangini wi yaxo ŋutu kammun ŋa. Nxa lenki maxa ɲimme tampindi fasixinu ntaxa yaxare koyini me ye yaxen pagay. Sahih. Idan, i gu ŋa i da mani ɲa, sere be ga ni ŋuro ŋa ra sunna ŋa ga seli ɲellen kammundi na so ya kama ŋa. Ta yaxe muɲinte ɲaana di xo ne ŋuno londi. An ga tu i na sunna gumu ku sabutene ti ke ɲa ni, bonondin ti ke ɲa. Ti xoxona ŋuna rondanu ɲani. I ga i ŋunu ku dexondini. Seli ɲelle ke kammundi ti ni xoxonu ŋuno ɲa rondi. I ni maxan kutune ti ke nanti yaxo mangundi. Sasa a ga na ɲi kebe ŋuno ŋa seli ɲellen kammundi ke ɲaxo ŋa mangundi. Kebe ga ra kilo ti londi na ɲala tayi ga. A togon cu a sellan ŋa. Ma i nta kiloti ɲarondini ga yalana, o ga tini ti yaxo ŋuɲinto ɲani. Ma ken nta ɲana. A? Kebe ga ra kiloti londi xa. Nke be ŋuno nga seri ɲellen kammun, nanti nke xallen de ho moxo buru ɲaxo ŋuɲinte he. Tayib, nke dunŋe. Nxa kiloti nga kebe ga. A togen taxanden cuwa sellanga, walla a togen taxandi hillan cuwa sellanga. Taxandi sikka ɲana kiloti kedi. Nke xallen do ken xalle ko xallen de pen. A ga na de ho ɲagadi nke xallen ɲa, ɲaxo ma ŋuɲi. Sa sampa bano nga ken ŋa ni key. Warna ken xalle a togen ɲimme taxandi hillan nta noxondi. Yani ken na nke yaxo ma ŋuɲi sasa ken xawa xilli turunte ay. Nxa i ti ay ta ken ɲaxo ɲa ŋuɲi. I da ke xa ɲa sanga nga, an ga ri silamin ɲugonu nga lina kiloti ke a rondini ga yalana i kalla kundi koyinu nga. I maxa ke xa ni yaxa ŋuɲintaxu ɲe, walla ke a na koyini nanta nga debe xorendi. Xo ku benu ga yiran xoru kurondini, o ke na koyini nanto kuna gunne ɲedi, yanka wuye ko i ga kono moxo mi gundun ko ɲano koy. Ti bourgeois ɲana nga mamanini, mi ti villageois ɲawa. A, i na ke a koni nanti o kuna ke ɲedi. Ku benu ga di lebuncu bugandi, lewran bugandi, i go lewra barakaten dawtu minne. Nawtu sumpo katta xurungo nga. I kunda kur, ma ke a heti, toge ke taxandi hillanga sellanga taxande ɲana noxondi. Ken xa yimme o maxa, i na sage ken xa gusunu moxo yigo di. An ga na ngi korosini. Matuma ken xa ni duran jago ay maxa i na ken xa gusunu a haxatini. Ke ho de pinnan ke ngan ken jaganda ken gusu kita. Idan, sasa i ti ku yaxo ŋuɲinten ni, ku benu lewran cuga sellanga, an ken be xalle an ga da de hondi bana, i tan ke ɲaxo ma ŋuɲi. Telonŋe na minna. I soyi groupe nu ku illu sa, i soyi an ken be ga tan xallenga, an da wara sunnanga, i soyi na tu bugandi, ku da nga walla moxo me, i di lungun kitanga, an xa da wara an dan xallen gilondi. Ke xa be ga hoburen kamma, i soya xa i na nta yaxo ŋuɲinten ɲana, ken ŋi maxa jalan noxoni. Ken ta ba kamma, kallen ga nti gadi kotanga. Walla kande na ra i na ngiri kamanga. Idan sasa wo, gello ga na ga hinu xencene ti haqire ɲa, ke xallen de pen na xa ti ke ɲaxo ma ŋuɲi, ke be ga ragi lewran buga na xa ti ke ɲa yaxo ŋuɲinten ni. Yala o nta xawa mirin nanti i wa do ba teti higo ya, o ga nta ke be to. Warni i do gaja su di haroron di ramu i raxa diya, i do gaja su diya. Ay, xa handi sasa i ga da lihindi moxo be merte. Gannan na i ramen londa yuruwante nga nga hesente. Sasa i da ken bugadi ti ken ni yaxa ŋuɲintan bala xo ɲa i na dorken cu sekkina nga. An ga ma moxon tu yimme, an ga na ɲa toxo himpene moxo i ga da bortene yimme. Warni yimme na ni ti ken ɲa sangan na di na kole na ŋamene na sekkanga. An ɲugu ma ke yaxarun ko nta xa diga munu kun kammo, kun xallen ke. Alla yimme ga no ken pendi no ku berenga. Ti ken xa ni lihindi moxo nga sasa, ti ken ni illantaxu ɲa, na dorken daxundi kundu. Ti ken taxawa, tan nan xawa sekke nan duya, ti ken ɲa nan dorken. Walakin, lenyugu nga, i ga da kebe ko i kunga. I ma ti an na an ŋunonde hondi sel ɲellen kamma, ken ɲa ni illantaxu nga. Sasa, i daga mani ɲa, i daga kuntin kambo ɲa bugandi sellanga, sentiri ke ga na siti, na arti matin kambo ntaxandenga. Ken cuwa sellanga, ti ken xa ni yaxa ŋuɲintaxu ɲa. A? Nta hana ngara ngari koy, nta ŋuno ke amma korosa yugu be da ti ay ti ken modèle ɲa, yawa nti tabarkalla. Ngara zimma ko a yugu be a ga nta seta. A ti ti ken modèle ɲa ni ke awa. A? An ɲi mi me, sentiri ke ɲa ti mana na ŋuno ke raga hewa. Mama ɲa ta na ŋuno ke raga. Axa kunti beleto ɲa maxa ti mani. A ɲa ta da ŋuno ke a raga, ma maro ti ke ɲa. Sasa ga, an ga da ɲa moxo daga, an taxa ŋuno laga na mani na hanay. Guru ɲa ntuwa sellanga. A? Yano ga ti, tinkambo nga sellanga, hallankambo. Keniya, na soron pa hamindi darsu nga, warno ga na ti hallankambo, sere gonta kentu. Ke ti kayinde, keniya na hon xirti toxo nga, tananga hamini moxo be. Idan, sasa, amma yaxaru, kun xallen dangi sehedi kita. Orni, yaxaren ga di sumpon bugandi sellanga ho tana xa nonga kitawa. Ha? Pare doroke nga ɲa ke sumpon nga sellanga ho ha sellanga, nga to ken ke ɲemere nga kita. Amma sutura nga ɲo yugu be maxa honne, sasa i hiyo do ko a batte. Gella nga na bara kiloti londini na tewa nguna timmante kerondi, nko wanu ku bonondi, bugandini hube gam bononta togotay. Sentiri ɲankandi. An nan koton cu bugandi sellanga. I terente ke ɲani lewra nga sellanga, ke nga na ruku ɲanjondi xa. Bonen ke na nga nda sujudan kane. Ay gono an ga ni hanti no yituriya mene. Ay me ana wuta xanne maxa yorgo, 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 yorgo. Kono ko ana musiba di lenki. Idan sasa nga hamini. Nanti xawyen ni kan nan xaxa ke be ga bara dina ŋa. An ke ɲaxare an ga bara dina ŋa hijabu timmante tan na ken toxo na nan toro na boto ɲani tillisi binne ɲani. An ken xa be ga da ŋuno ŋa ra sunna ŋa i tan ken xa xa mbaray. An ken xa xa be ga da ndu suturi saran cuturu moxondi i tan ken ɲaxo ŋuɲinte heti. Sasa i kun ɲani haqiranto manke ɲani haqirante. Haqiqa a kuncuni xawye ɲe haqiranten ni kan nan xaxa i ke be ga da sare a ŋuti wutu moxondi. A da sure ɲa Alla baten noxondi na Alla bata ga da ɲamar moxon be a da hisirontaxu ɲa katta Alla taga honun xaxaya. Idan o su ka humante gelli o ga Matanul Akhdari nda ke koni igu xoron xato yimmenu ya. Tongu ɲana an ke landa du ŋari lumere. Xa ke manan peta an nan caman dina ŋa de, walla an nan caman patamare maxu ŋa de. Ke sentir yorgo yorgonte be hakene ke kundu. Ke ti jamu ya. Ke ti jamu ya. An ɲi mere ŋunon ko ba nan cudure, an ga saga na lewran ka bugandini xadi. Idan, a hatajini hadamarenmen nan cage kati maniya, i kanden ɲa. Ken ɲa na Allamatu Sadi ga ti mani, a ga ti ko ani haqiranton ŋa, haqiqan ŋa. Sahih, i da koy ŋa. Ken ay mi ay. Janka da ɲa wa, sere go hoyindi yere, a téléphone di yere. Kayfi ɲani, nke ɲi ga ti, tinkan mon taxande, janka so ana sellan. Saga ke ani ke ay. Ke ke ŋunon pato genye. Ha? An ŋunon pato genye. Arno alhalan co. Ha? Ni balaw ɲayi. Ha? Ken jama ŋuna lemme, o na ken pugundini awo. Anta munda sere mena ken ŋara, an ɲira lemmu, kuma ke ayi. Gani ira lemme, o na ken pugundini, a dor ke da ŋuno so, an na ken pugundini, anta munda sere na ŋari. Ŋari ken ŋara sella ŋa bana, ma ɲeme wa. Ko a ha ho suru ɲo, ku benu ga ŋuna lemme ke bugandini sella ŋa. Ken ŋa ay gonu ho ontano. Ha? Gana ŋana i gonu ŋari, ken ɲa ni soro o i gonu xa saxamunu mukke ŋana ŋa ganar ken ɲa moxo, mukke ŋana ra ŋa ga ke moxo de. An ti na dangane bismillah, an jati gira ɲene yere, nxa o kuntu ɲira munga moxo be ɲa kundu. An ni mukke ɲa, nxa ntar nin ke kalla dan din cari an bono din maxa de. Ay go mukke ɲa no maxa ke kada maxa to di xata, ke a gana xata nde ani kuɲi. Ke a gana xata. Lemunu ŋa nke maxan kandi, mukke la nke masa a dangane, lemunu ncunda daga ro ke di xa. Are laxadi o ku fil ghalib o koro konti do yugulla tondini me. Balaw ndan kitan kore ŋana ke ŋari. Ha? Kena go turintan kawanja. Ku moxo be hakene ko maxa dungen mukken na honda baran kandi kebe ganta gemme. Mukken daronden ni tongu ɲan xa, mukken na likute ɲan kandi ken peta haqqe. A daronden ɲana haqqe nxa. Ha? Ke heta haqqe. Ana likute ɲan kandi haqqe. An gana se lenkirin munde, i gan ke ɲa maxa marande ni masuliya ɲanan ka man kan na gana ɲa man nan ce hidi batte na kun toxono ŋa. Idan, ti haqiren ŋa nke a ŋa lere, haqiranten ni sere be ga da dina ŋutuwa. War ni sere sunta ɲinan paqiren da, an ga daga nan kallun kanda, an pallan kan bonga sella ŋa kundu. An ga dina tanke ngirdo terra ɲa, an ga du sabana tan ɲa ga ŋuɲinte ɲen. Ha? Ko honda munnu, sere be ga gire me ŋutuna kini ke, kayfi ɲen de. Ha? Ma alhalan curon. Idan Allama Sadi ti ko ani soro timmanto, ko ani haqiranto, ko ani gotinto. A xoy farenga se alayhi salatu wassalam, a ti kam maxa ga se soro gono kamma, a ti humul qawm, ko ani soron. Idan bid'a yeti, Allama Sadi ga da ke digame ko nere. Ken palle, Allamatu Saadi, a ga sehe kebe kamma, sere ra nta sirontaxu ɲaana Alla baten noxondi, na sirontaxu ɲa kata Alla togo honun ŋa, ma ga nta Rabbul Alamin a ga nan dema. Ken ɲa ni, ke kitaabe daga moxondi, Allamatu Saadi, ta gotiyen da a hame ŋa, a yimme a tu i ga diga wubenu konni, i xoore ɲa ni, xa hayindi, an na ŋalle a haxatuniya, wallahul musta'an. An na ŋalle ya, wala hawla wala quwwata illa billah. A ga demay murunu alle. Warni ku manazil nu be hakene ke, ku yanqa dingiran be na hakene ke. Alla nta yanqani di ma Alla ga nan dema an na yanqi di. Allamatu Saadi, kalmatu isti'ana, hari ken ɲa koni. A ti wala hawla, o kutina heranta. Ma ke ayeti. أي لا تحول من حال إلى حال. Illa inta nangiri alhala maɲante ya, alhala ŋuɲeranke ya, katta alhala sira, alhala wurginte ya. ولا قوة، أي ولا حصول للعبد من قوة. Sembe kitenta komen dangani, إلا بالله, ma ga nta Alla ga nan dema, An na giri alhala baane ke, nan daga alhala baane ŋa, an na giri lampuntaaxu ŋa katta sembe ŋa ma Alla demande. Idan o ga ti hera nta kome dangani, yani, warni sere ɲille na ti mana, ɲille na ti hera ke ayi, idan ŋa jiki ke xa heti sharhu bureya, walakin a haqiqa ŋa ni ke be la hawla, ille nta nan giri alhale katta alhale, wala quwwata, kite nta sembe dangani, illa billahi, ku hilli su nta ɲaana ma ga nta ti Alla demande ɲa. An ga na xa na an ke ŋunonta sariya ŋa, an na giri ke ɲa moxo, na li sariya moxo ke, Alla nta yillene ma Alla ga na an dema, an na ɲille. Alla nta sembe ga kitta nan duma kamma ma Alla ga na semben kinan. Idan, Alla nta gilli alhala maɲanten ŋa na li hisirontaxu ɲa Alla batiyen di, na li hisirontaxu ɲa katta Alla taga honun ŋa, kem ɲille be hakene ke ma Alla ga na ɲilla, ma Alla ga na sembe ɲanda Alla ga dumena kamma. Ken ɲa nere, Allamatu Saadi, a da demay muru Alla yi, i me da, a do ke kitabe xaraŋana da tirin kandana su da, n ke xa ke dingira maxa yanqante ya, hari n ke da xa ku o kara halle, ku benu ga na tirin ka halle, o wa a muruno Alla maxa, a na ille ɲaŋo dangani, a na sembe ɲo dangani, o ra ga yillene na hisirontaxu ɲa Alla baten noxon di, na hisirontaxu ɲa katta Alla taga honun ŋa, xo ga da xara moxon be, kudo o na daga muti hayinden ŋa arjanna di katta Allah subhanahu wa ta'ala ye som. Wala hawla, o kusoni gara kon moxo, hera nta kome dangani, kamanen kuten toxen kamma. Wala quwwata, sembe nta kome nda kamanen bate ɲangen kamma. Illa billah, ma ga nta ti Alla demande ɲi. O kuti ille nta nan giri alhale katta alhale. Sembe nta kome dangani, mana sembe nta kitene kome dangani, ma ga nta ti Alla demande ɲi. Idan, kube Allamatu Saadi ga da kone yere ka hini jongen ŋa, an xawa n ke ga da moxo sironde ɲa nan tinna ke be su ko rubama, taxandi hilla ɲan koni, taxandi sikkan toxo. Walakin Alla nda kotarinten koyo xumbane halle na sabu ɲa, insha Allah, sunxaso ŋa Alla tu honne matni risala, o ɲi ga tambuga di, xa xumbane insha Allah, matni risala ŋa no ŋa. Warno hay ga da baytan kanu 14 kita lenki. Ya na kutten toxo dangani mani me ya. Ha? Karago de. Ma mani me, a sun baytan kanu 13 ay. Ha? A kutten toxo mani me, a sun 13, o da 14 kita. A kutten toxo naxato, alhamdulillah. Idan an ga ba, o wakatin na ken xara Alla nda dungu. Do ken cawuda, matni risala wa da xumbane, insha Allah. Alla ga na xumbane halle koyoy. Jam do laga hiya di, wudo sahada, ga na ɲa xaranŋe kotayi. O warni manzila di kebe xoore ŋa ni, watini kenda manzilatu riaya. Orni kenni. Manzilatu riaya. Saga ken palle, ke baytan kabe o garna di, digamen ŋa di, Alla ga na kotarinten koyoy. Idan, o wa hataji na baytan ka ke illa na sabu ɲa, ke baytan ka laganden ŋa di. O garni baytan ka ke be. Sahih? A koni moxon be, بالله دعوات الخلائق كلها خوفا على الإيمان من نقصان. Idan ke a telenŋonte heti. Baytan ka ke telenŋonte heti. Ya no kunta Allamatu Saadi tuhumana, a ra ɲi na dari ti ŋanni sireya, walakin baytan ka ka wa yillene na ɲa moxo tana di warni. Sere su ga ne moxo tu wazinu ŋa, a do digamen li moxon di balaxanto a xu biccinde ga na maxa. Ilmul arudun xa biccinde ga na maxa, ŋa tu nanti ke baytan ka anti moxon di. Amma nke garna koni moxon be, nke to a xu hede, xaranmoxonu benu ga da ke kitabe xaranŋundi na sharhu no xa xaranŋunde, ku ɲa nda koni ke ɲa moxo de. Idan baytan ka ke wa yillene, a dan ke ɲa moxo ghairu mustaqim, a telenŋonte heti. Allamatu Saadi ikhtisaran a ti, نصحوا الخليقة في رضا محبوبهم بالعلم والإرشاد والإحسان. صحبوا الخلائق بالجسوم وإنما أرواحهم في منزل فوقاني. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.